الله وبركاته صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا ببسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي سال لمنهم ما من الآفات والنقمة ومن هم ومنهم ما بأهل البدر يا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة لحضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ما إلى روح أبينا آدم وأمنا حواء ثم إلى رسالتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية أصحاب رسول الله أجمعين ثم إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وعائشة الرضا وفاطمة الزهراء وسيدنا الحسن وسيدنا الحسين وبقية أمهات المؤمنين ثم إلى روح التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع ثم إلى روح سيد الإمام محمد بن إدريس الشافعي وأصوله وفرعه ثم إلى روح سيدنا المهاجر لله أحمد بن عيسى وسيدنا الأستاذ العظام الفقيه المقدم محمد بن علي باعلوي وسيدنا قدر الرباني الشيخ عبد القادر الجيلاني وجميع ساداتنا آل أبي علوي وجميع الأولياء في جزيرة جا وجميع ذرية سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وأصولهم وفروعهم ثم إلى روح سيدنا الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري وأولاده الجميع الحبيب محمد المهدي والحبيب أبي بكر سيد الوالد الحبيب حسن وسيد الوالد الحبيب سالم ثم إلى روح سيد الوالد الحبيب عبد الله بن محمد بن شهاد سيد الوالد الحبيب عبد القادر بن عمر بشر الحسني وأبويا سيد محمد بن علوي بن عباس المالك الحسني والحبيب علي مشهور محمد بن سالم الحفيظ وأصولهم وفروعهم
وإلى روح الوالد حي صوفيا نبي دراته حي سليمان والوالد حي جمال الدين ملك المهد بن حي حلواني وجدي كي حي مصنف بن جرو حي الياس وجدد حي فاطمة بنت صالحون وجدد حي سليمان حي قريش وجدد حي صوفيا بنت سدين وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ببركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله ورضاه وقربه وثوابه. اللهم يا من مقاليد الأمور كلها بيده وإليه يرجع الأمر كله يا فتاح يا عليم افتح لنا فتحا قريبا يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم. اللهم أغننا بالعلم وزيننا بحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربي زدني علما ووسع لي في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعل لي وجها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسن الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد ولك المنة ولك الشرف على كل حال يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد حاضرين وحاضرات سجناب جماعة مجلس أحب الصالحين yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah. Kita semua di malam hari ini masih diberikan Allah panjang umur sehat walafiat dan bisa diberikan taufik hidayah mau hadir ke majlis ilmu yang kita adakan seminggu sekali. Mudah-mudahan dari majlis ini Allah akan menambah wawasan kita tentang ilmu agama kita sehingga apa yang kita kerjakan baik ubudiyah maupun amaliyah seluruhnya benar berdasarkan ilmu dan diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang kami muliakan ayahanda Ki Haji Ghazali Musannif, mata'ana Allah bituli hayati wa nafa'ana Allah bi'ulumi fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin ayuhal ahbab, kajian kita malam ini adalah kajian fikih masih dalam kitab At-Taqriratu Sadidah mengenai bab wakaf. Kemarin kita membahas tentang definisi wakaf walaupun belum selesai. Kita ulang sedikit, yang dikatakan wakaf itu adalah habsun muayyanin mamlukin. Ya, habsun muayyanin mamlukin, menahan ya, sesuatu yang sudah ditentukan, ya, barang-barang yang sudah jelas. Jadi kita menahan sesuatu benda yang sudah jelas. Kalau nggak jelas nggak sah. Saya wakafkan salah satu dari rumah ini nggak sah. Ya. Kemudian saya wakafkan misalnya rumah yang tipe begini nanti kalau saya beli, ya, kan belum dibeli, ya, nggak jelas, itu nggak sah. Mamlukin yang dimiliki nggak boleh milik orang lain diwakafin, motor orang, tanah orang diwakafin nggak sah, ya. Kemudian qabilin linnaqli, bisa menerima untuk pemindahan milik, ya. Kemarin bahwasannya dijelaskan ada yang nggak bisa dipindahin milik, ya. Tiga perkara kemarin diantaranya budak mukatab, budak yang sedang memerdekakan diri, atau umul walad, umul mustauladah, budak perempuan yang melahirkan anak majikan, itu mana udah kita bahas tuh ya. Kalau rada lupa buka aja Facebook atau YouTube-nya. Ya, kalau Instagram belum, ya, baru mulai ini. Ya, belum ada. Tapi kemudian ma'aba yumkinul intifa'u bihi, bisa dimanfaatkan dari segi hisan atau syar'an. Ya, dalam kenyataannya bisa dimanfaatkan. Kalau memang kenyataannya enggak bisa dimanfaatkan enggak sah. Saya nak wakafkan
kuda saya yang udah tua nih, yang udah sakit-sakitan gak? Ya, nggak bisa ngapa-ngapain, sewa kafin nggak bisa, nggak ada manfaatnya buat apa? Ya, jadi harus ada yang bisa dimanfaatkan. Kalau misalnya kuda jantan yang masih kecil masih nggak apa-apa, karena nanti bakal gede, masih manfaat. Cuma kalau udah tua, yang nungguin sehat nggak mungkin, yang ada nungguin mati, ya nggak mungkin. Atau sebenarnya bisa dimanfaatkan, ada kenyataannya, tapi dari segi syariat nggak boleh dimanfaatkan. Seperti apa? Seperti alatil malahi, alat-alat untuk apa, bermain musik, ya, yang diharamkan. Ini walaupun secara zahir bisa dimanfaatkan, ya, gitar bisa dimainin, drum bisa dipukul, piano bisa dimainin, tapi dari segi syariat nggak boleh memanfaatkan alat tersebut. Artinya nggak boleh memakai. Jadi nggak boleh tuh kita wakaf alat-alat yang memang dari segi syariat diharamkan, kecuali diperbolehkan. Misalnya kayak hadroh, itu dari segi syariat boleh. Wakafin hadroh buat Masjid Nurul Yakin, nah boleh tuh, ya. Tapi sayangnya nggak ada yang mainin, wakafin doang di situ aja numpuk, ya, nggak ada yang mau mainin. Kalau bisa jamaahnya yuk latihan, ya, yang sering-sering ke masjid, ya, Muhdor, Elki, tuh, Yadi, Babayu, Mas Surya, ayo main latihan hadroh. Jadi kalau kita bikin maulid, nggak usah ngambil dari orang lain, ya, hadroh Nurul Yakin, wah, kan keren. Yang main ada yang senior, ada yang junior, nggak tua muda, nggak senior sama junior, gitu. Gabung nggak apa-apa, ya. Baca maulid atau baca sholawat kalau ada hadrohnya ada semangat. Kalau biasa nggak ada itu, ya tetap baca, cuma apa semangatnya kurang, gitu ya. Baik, kemudian ma'abakoi ainihi harus disertai masih tetap bendanya, bendanya nggak rusak kalau diwakafkan. Kalau wakaf sabun buat mandi nggak bisa, habis sabun. Ya, wakaf lilin buat penerangan nggak bisa, habis lilin. Kalau lampu masih boleh, lilin nggak bisa, habis. Nah, kemarin yang Bang Budi tanya maksudnya apa ya, yang wakaf bambu, ya, bambu, pohon bambu itu habis ya, karena kan ditebang. Ya, saya wakafin bambu ini buat warga misalnya, kan nggak habis, tebang, walaupun ntar nunggu lagi, tapi kan itu yang pertama kali diambil itu habis, ya, Allah alam, ya, lahu itu nggak sah, Allah alam, ya, cuma saya cari belum dapat tuh. Cuma kalau kita lihat dari pengertian definisinya, harus bendanya itu harus tetap. Ya. Kalau apa wakaf pohon diambil buahnya oke, okay, karena buahnya masih ada, pohonnya masih ada. Cuma kalau bambunya, kalau bambu kan dipotong bambunya itu, ya, jadi bisa jadi itu nggak sah. Ya. Tapi nanti kita lihat lagi coba. Dari segi definisi nggak masuk definisi itu. Kemudian kita lanjutin lagi, biqat'it tasarruf, dengan cara memutus atau mencegah tasarruf. Tasarruf itu membelanjakan harta. Al jar wal majrur, kalimat jar majrur biqat'i muta'alliq bihabsu. Jadi gini, habsu muayyanin mamlukin, dengan cara apa? Menahan benda kita dengan cara memutuskan tasarruf. Menahan dari tasarruf, membelanjakan harta tersebut, ya. Jadi kalau kita sudah wakafkan, berarti itu benda udah nggak bisa kita atur-atur lagi udah, ya. Ayat maksudnya anna hadzal habsa, sesungguhnya menahan ini, menahan benda ini, musawwarun, bisa digambarkan gimana bisa menahan benda, biqat'i ay man'i tasarruf, dengan cara memutus atau menahan tasarruf, ya, transaksi atau membelanjakan, fi raqabatihi, pada raqabahnya, pada dirinya, ya. Jadi dia pertama nih handphone misalnya. Handphone saya diwakafkan untuk kepentingan masjid, siaran live buat masjid. Berarti kalau saya sudah wakafkan, itu saya pemilik pertama itu nggak bisa lagi mempergunakannya. Nggak boleh saya manfaatin buat saya pribadi. Ya kan punya saya, boleh dong saya pakai sekali-kali. Nggak bisa. Udah diwakafkan ya udah. Biqot itasoruf, udah nggak bisa ya mempergunakan lagi. Ya, firqobati pada dirinya nggak bisa. Fayantaqilu milku raqabatihi, maka pindah kepemilikan dirinya ini, minal waqif, dari orang yang mewakafkan, ilallahi subhanahu wa ta'ala, kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi milik Allah ini, ya. Waqaf itu milik Allah. Udah, kita udah gak bisa ngapa-ngapain lagi. Apa? Diganti sama siapa? Hah? Nah, itu nanti ada pembahasan. Kalau misalnya sudah nggak bisa dimanfaatkan, misalnya masjid karpet udah mulai jelek, kan mau diganti baru, gimana? Boleh nggak usah diganti? Padahal nggak boleh. Nah, kata para ulama, kalau memang digantinya itu dengan cara misalnya dijual daripada hancur banget,
dijual masih ada nilainya, hasil penjualan itu beliin lagi karpet. Nah, itu masih boleh. Ya. Iya, itu ketambah baru misalnya gitu, masih boleh. Ya. Ya, kalau memang barang itu wakaf untuk masjid enggak boleh. Ya, enggak boleh kalau wakaf. Cuma ulama membedakan antara wakaf dengan hibah buat masjid. Kalau hibah itu beda, ya. Hibah hukumnya lebih fleksibel, enggak terlalu seketat wakaf. Kalau sudah wakaf enggak bisa. Ya. Enggak bisa. Jadi kita juga hati-hati ya kalau memang punya hajat, ya. Kalau memang itu barang wakaf jangan pinjam. Ya, jangan pinjam karena tidak sesuai dengan peruntukannya. Cuma kalau apa namanya kita bisa punya sendiri ya, mendingan sendiri atau minjem ke selain masjid lah. Gitu ya. Itu masalahnya, ya. Pertama dari segi hukum nggak boleh. Yang kedua itu tadi masalahnya, kalau kita pinjemin di luar takutnya namanya acara kawinan ada orang injek-injek kotor ya, kencing apa lah, ngeludah apa lah, jadi kotor semuanya, gitu ya. Itu jadi kalau bisa yang paling enak itu kalau punya acara punya sendiri. Hah? Enak itu punya sendiri. Dulu wah, majelis saya begitu tuh ya, kalau mau maulid kita karpet minjem ya, karpet minjem. Begitu minjem itu ada omongan, oh Ustaz Hafid masih minjem ya gitu. Ada begitu padahal buat maulid tuh. Oh, Ustaz Hafid masih minjem ya mau acara. Ya. Nyampelah omongan ke saya. Jadi yang minjem kan murid saya. Nyampelah. Ada juga begitu meminjam ternyata enggak diizinkan, dikunci. Ya. Enggak tahu gimana pokoknya dikunci lah, padahal udah ngomong mau minjem, ternyata dikunci. Ya? Iya enggak tahu dah, pokoknya apa dia lupa, memang enggak paham dah. Akhirnya saya doa, ya Allah, saya pengen punya acara enggak minjem-minjem ya Allah. Malu saya minjem dulu. Ya. Ya. Akhirnya kita share ajakan donasi jariah untuk jariah untuk wakaf karpet. Misalnya butuhnya waktu itu sekian, kalau 10 juta gitu. Ternyata Allah kirim lebih dari itu. Masya Allah ya. Nge-share doang tuh. Ting, Ustaz. Wakaf, Ustaz. Jariah, Ustaz. Ini, Pak. Udah itu, Masya Allah. Sekarang kita kalau mau bikin acara ahbab ini, nggak perlu nyim karpet. Ada karpet semua. Ya. Sound system ada semua, kipas ada semua, AC ada yang bagi, satu doang, ayo main bagi ya. Alhamdulillah, Masya Allah, perjalanan dakwahnya ahbab itu Masya Allah ya, berlika-liku ya. Kalau wakaf untuk masjid nggak boleh ya, nggak boleh karena peruntukannya cuma untuk masjid saja ya. Baik, ini ada yang megang kitab ya. Fi raqabatihi kharaja bihi manafi'uhu, ini di kitab Yakut enggak ada ini. Ta'liqnya begini nih. Apa takhrijnya enggak ada. Jadi saya juga bingung nih. Ya, kalimat fi raqabatihi harusnya fi raqabatihi itu penjelasannya di atas tuh. Biqati tasarruf fi raqabatihi itu udah penjelasannya itu. Ya. Jadi ini ditandain yang punya kitab tuh maksudnya apa ini? La'allahu kemungkinan ini salah ketik atau gimana, saya enggak paham juga. Saya tadi sambil membandingkan di kitab Al-Yakutun Nafis, tapi nggak ada juga di sini, ya, nggak ada penjelasan seperti ini mana fi'uhu min ra'in. Tapi kita coba saya ajar lagi di kitab lain. Ya, tadi saya baru sempat tolak di sini, ya. Jadi itu baris yang fi raqabatihi sampai mau al-mauquf 'alaih ditandain aja dulu, ya. Kemudian pengertian apa definisi berikutnya fi masrafin, ya, fi masrafin mubahin, ala masrafin mubahin, ya, ini bukan fi ya, harusnya ala nih, fi raqabatihi ala masrafin, ya, kalau di definisinya ala masrafin, ini mengwakafkan benda tersebut di tempat atau di perkara. Masraf itu sesuatu yang disalurkannya itu la budda min ta'in masraf, harus perkara yang jelas ente nyalurin wakaf ini kemana, buat siapa gitu maksudnya, ya. Saya wakafkan handphone saya buat siapa, nah dulu dah ya, saya pikir-pikir ya nggak bisa ya, harus jelas sawaun kana jihatan amah, walaupun ya sama hukumnya kita mewakafkan untuk sesuatu arah yang umum. Misalnya kal fuqara, saya wakafkan ruko saya buat fakir para fuqara masakin,
walaupun gak nyebutin orang, pokoknya siapa aja yang masuk kategori fuqara masakin berhak dapat hasil dari ruko saya. Jadi hasil rukonya itu dikontrakin misalnya setahun 100 juta. Nah 100 juta itu nanti dibagi buat fuqara masakin yang masuk kategori, berarti yang kaya gak masuk gitu. Siapa aja Ustaz nama-namanya? Gak ada nama-namanya, itu namanya jihah amah, arah umum ya. Pokoknya yang masuk dalam kategori fakir atau miskin silahkan ngambil, silahkan ambil hak di situ boleh. Oh, kayak kemarin tuh ya, Aceh wakaf hotel buat para jamaah haji berasal dari Aceh, pokoknya Aceh aja ya, dari Aceh atau orang keturunan Aceh itu ambil silahkan ya hasil sewa hotelnya. Cuma yang bukan Aceh nggak bisa ya. Au khasoh atau arah khusus, mewakafkan sesuatu ke arah yang khusus seperti apa, nyebutin namanya. Ka Zaidin, saya wakafkan ruko saya untuk Zaid wa auladi dan anak-anaknya. Jadi Zaid dan keturunannya itu hasilnya buat mereka. Berarti yang bukan Zaid dan bukan anaknya Zaid nggak bisa ya. Itu namanya mewakafkan ke arah yang khusus gitu ya. Fala yasihu, maka tidak sah idza qala, jikalau seorang berkata waqaftud dar, saya wakafkan rumah lillahi taala, untuk karena Allah taala. Saya wakafkan rumah ini untuk Allah taala. Buat siapa? Enggak jelas. Ya, buat Allah taala emang punya Allah, tapi buat siapa arahnya? Emang Allah ngambil kontrakan kan enggak juga. Jadi harus jelas ini semua lillahi taala, tapi arahnya kemana ini wakaf? Buat masjid, buat fuqara masakin, buat para duda-duda yang belum punya istri, janda-janda yang enggak ada suami, ya, jomblo-jomblo ngenes ya, supaya dia bahagia. Ya, gimana? Harus jelas. Ya, semoga selama jomblo tapi ngenes dapat. Ya. Tapi ini enggak sah nih kalau saya wakafkan rumah ini untuk lillahi taala, karena Allah taala, enggak sah. Inda aktsar ulama, menurut sebagian besar ulama. Jadi jumhur ulama mengatakan enggak sah, tapi ada sebagian yang mengatakan ya sah saja, boleh-boleh saja. Ya. Kemudian ala masrafin mubahin, ya, tempat penyaluran wakaf itu harus jelas dan mubah, dibolehkan oleh syariat. Kalau tempat apa arah wakafnya jelas, tapi enggak boleh menurut syariat seperti apa? Fala yasihul waqfu ala qut'i thariq, maka enggak sah wakaf atas orang-orang pembegal jalan. Saya punya senjata, basok apa, pistol, pedang, samurai, celurit, saya wakafin ini alat perang saya buat siapa? Buat para pembegal jalan. Ya arahnya sih jelas, orangnya itu jemaah enggak boleh. Ya, ini namanya bantuin orang maksiat, ya. Atau saya wakafkan ruangan ini, rumah saya ini buat para penyembah berhala. Enggak boleh. Ya, nyewa berhala enggak boleh. Makanya dulu waktu itu bukan masalah wakaf ya. Dulu mau dibikin peraturan ya, lokalisasi Keramat Tunggak itu mau dipindahin ke salah satu pulau di Kepulauan Seribu. Kan ada wacana begitu tuh. Ya. Itu ada yang menentang, ya ada yang menerima. Ya, yang saya heran yang menerima. Maksudnya katanya supaya enggak berceceran kemana-mana. Oke, jelas tuh pulau sama tempat pulau buat lokalisasi lah. Ya, buat prostitusi di situ, perjudian di situ ya. Nah, kayak Makau gitu ya di Hong Kong. Nah, yang menolak benar. Kenapa benar? Kalau kita mengizinkan pulau itu dipakai buat lokalisasi prostitusi, berarti dengan sengaja atau tidak ya, kita berarti melegalkan perzinahan. Ya, mengiyakan perzinahan, padahal perzinahan harus diberantas. Harus dibumi hanguskan, harus dicegah, nahi mungkar itu namanya, malah dikasih tempat. Ya. Alhamdulillah enggak jadi tuh. Kalau jadi bala tuh ntar. Ya. Baik. Jadi enggak boleh tuh saya wakafkan ya organ tunggal saya ini buat penyanyi dangdut. Ya, buat para penyanyi dangdut. Boleh enggak? Enggak boleh, haram. Enggak boleh. Alatnya enggak boleh, masrafnya udah enggak boleh juga. Ya. Kemudian syaratnya juga maujudin, yang disalurkan itu harus sudah ada. Kalau yang dikasih itu enggak ada, enggak sah juga. Contohnya kharaja bihi al-munqati'ul awal, yang terputus di awal wakaf. Fa innal waqfa fi dzalika batil, maka wakaf dalam hal tersebut batal. Contohnya gimana? Terputus di awal. Nanti jadi ada munqati awal, munqati wasat, munqati akhir. Jadi wakaf itu pembahasannya agak panjang. Ya, contoh gini. Kaan yaqul, apabila orang berkata waqaftu dar ala rajulin mubhamin, saya wakafkan rumah ini untuk laki-laki yang enggak jelas. Nah, enggak jelas nih.
au ala masjidin alladhi sayubna, atau saya wakafkan ya rumah saya ini untuk masjid yang akan dibangun. Masjid yang mana? Ya enggak tahu, pokoknya yang akan dibangun, enggak jelas juga. Atau saya wakafkan rumah ini untuk si fulan yang sudah meninggal dunia. Enggak sah juga. Ada mayitin. Enggak boleh. Kenapa? Karena orangnya benda yang dituju ini enggak ada. Laki-laki yang enggak siapa apa yang enggak jelas. Yang enggak jelas yang mana? Mubham itu enggak ditentuin. Pokoknya laki-laki aja. Yang mandu dulu. Semua laki-laki banyak banget. Sedunia laki-laki banyak banget sedunia. Ya. Jelas, harus jelasin dulu. Laki-laki si fulan atau siapa atau walaupun dengan ciri-cirinya ya. Kayak tadi tuh orang Aceh, laki-laki Aceh. Laki-laki suku Betawi, boleh tuh. Ya. Cuma kalau laki-laki yang enggak jelas enggak boleh. Atau masjid yang akan dibangun atau si fulan yang udah meninggal enggak boleh. Ya, itu enggak sah tuh wakaf begitu. Hatta law bayyanal mubham. Walaupun ya walaupun dia menjelaskan al-mubham yang enggak jelas tadi fima ba'du setelahnya. Misalnya gini, saya wakafkan rumah ini buat laki-laki yang enggak jelas siapa aja. Maksud lu gimana Fit, enggak jelas? Ya. Maksud gua tuh ya Diki, enggak jelas dia mau kawin apa kagak, ya. Ya. Nah, ini walaupun dijelaskan setelahnya, tapi awalnya dibilang laki-laki yang enggak jelas enggak sah. Walaupun dijelaskan setelahnya. Ya, walau bayyana hatta law bayyana fima ba'du enggak sah. Ya. Fala yasuhu maka enggak sah. Kenapa? Li'annal asasal awal munqati'. Karena ya fondasi yang pertama itu sudah terputus. Terputus maksudnya enggak sah udah. Yang pertama udah enggak sah, ya udah berarti dianggap enggak sah semuanya. Ya. Baik, sekarang arkanul waqfi. Rukun-rukun wakaf arba'atun ada 4. Ya. Yang pertama waqifun, orang yang mewakafkan harus ada orangnya. Yang kedua mauqufun alaih. Ya, arah atau sesuatu yang jadi dijadikan sasaran wakaf. Ini wakaf untuk siapa? Itu namanya waqufun alaih. Saya wakafkan handphone saya buat masjid, misalnya ada orang bilang begitu, maka arahnya itu mauqufun alaih masjid. Ya, yang ngomong namanya waqif. Yang ketiga mauqufun benda yang diwakafkan. Apa yang diwakafkan? Rumah, tanah, handphone, ya. Yang keempat shighatun, shighat. Ya. Harus ada kalimat wakafnya, ya. Sekarang kita bahas satu persatu. Syurutul waqif, syaratnya orang yang mewakafkan itsnani, ada 2. Yang pertama, kalau kita ingin mewakafkan, kita ini harus memiliki syarat apa? Yang pertama al-ikhtiyar. Ya, atas keinginan sendiri. Fala yasihu bil ikrah, maka enggak sah wakaf dipaksa. Kita yang pengen wakafin, barang kita pengen wakafin. Kalau seandainya orang maksa pakai pistol, tuh rumah lu wakafin enggak? Wakafin lu pesantren lu, gua tembak lu, ya. Iya, saya wakif, enggak sah. Dipaksa namanya. Ya. Dipaksa enggak sah. Baik. Kemudian ini tapi ingat ya, orang dikatakan dipaksa kalau memenuhi syarat. Kalau tidak memenuhi syarat berarti enggak dipaksa. Ya, dan berkali-kali saya terangkan syurutul ikrah. Yang pertama, yang memaksa lebih kuat dibandingkan yang dipaksa, dan yang dipaksa lebih lemah dibandingkan yang memaksa. Ya. Ini lebih kuat bisa dari segi fisik. Ya. Badannya gede. Yadi maksa muhdar, mungkin enggak? Mungkin gedean yadi tinggi, ya, muhdar sedang lah, enggak kecil-kecil banget. Apalagi elki, ya udah gampang dah, ya. Masuk akal tuh. Jadi dipaksa diancam sama LK diancam sama Yadi. Oke, masuk akal. Cuma kalau LK bilang ya, saya maksa Yadi, masuk akal enggak? Kayak enggak masuk akal. Apalagi misalnya ya, anak saya apa Nawa atau si yang kecil deh siapa? Zigi, anak Yami. Maksa Yadi, saya dipaksa. Sama siapa? Sama Zigi, sama Zigi. Ya, orang kecil gitu kan lawan aja. Ya. Jadi bisa jadi kuat dari segi fisik. Atau mungkin fisiknya kecil Ustaz. Emang si Elki kurus Ustaz. Cuma dia ketua geng. Dia punya gangster. Dia ini ya, anak punya banyak banget Ustaz. Ya. Jadi biar kata kecil juga saya takut Ustaz, tapi itu dipaksa namanya. Walaupun badannya kecil. Ya, fisiknya kecil tapi punya pasukan, punya anak buah, punya dekengan, itu oke dipaksa. Ya. Atau punya jabatan yang tinggi yang kuat. Orangnya sih kecil Ustaz. Cuma presiden dia, ya, gubernur dia, kalau saya macam-macam habis ya Ustaz, urusan itu sulah, terpaksa. Ya, jadi
lebih kuat itu nggak harus fisiknya, nggak harus, ya bisa kedudukannya, bisa ya, pangkatnya, macam-macam, ya. Kemudian syarat berikutnya, orang yang dipaksa memiliki sangkaan kuat bahwasannya ancamannya akan dilaksanakan kalau tidak mengerjakan. Ya misalnya gini, ya ancamannya dan maaf, ancamannya itu juga harus ancaman yang berat, ancaman yang apa, akan menyakiti dirinya. Ya kalau misalnya Ustaz, saya kalau nggak wakafin saya dibunuh. Saya kalau nggak wakafin saya dipukulin sampai babak belur, sampai patah tulang. Ya, oh itu berat namanya. Cuma kalau bilang ente tadi mak wakafin tanah, iya Ustaz dipaksa. Emang dia ngancam apa? Katanya kalau saya nggak wakafin, saya suruh ngabisin mie 3 mangkok Ustaz. Itu mah nggak menyakitkan, itu mengenyangkan. Maksudnya enak Ustaz nggak kuat. Iya walaupun begitu itu nggak berbahaya. Ya. Atau kalau saya misalnya nggak wakaf, saya dikelitikin Ustaz. Dikelitikin dong, nggak apa kelitikin. Ya itu nggak berbahaya. Cuma kalau misalnya bahaya bakal dibunuh saya Ustaz. Ya rumah saya bakal dibakar. Bini saya bakal diperkosa. Nah itu berat namanya itu. Ya, jadi ancaman itu gak cuma harus kepada dirinya sendiri, mungkin keluarganya diancam. Saya mah gak diapa-apain, cuma anak saya mau dibunuh, anaknya dibunuh. Itu ancaman namanya. Yang syarat berikutnya, setelah ancamannya berat, ada sangkaan bahwasannya yang memaksa ini akan mengerjakan ancamannya. Kalau gak ada sangkaan kuat, ini sih ngancam, cuma yang ngancam temen. Ya, Ferdi sama Muhdor, cesan temen. Ya, terus Ferdi ngomong gini, Dor, lu kalau nggak wakafin tanah lu, gue tembak lu. Kata temen, bercanda lu Fer. Ya temen sendiri, bercanda jago ngata ngapa? Temen, tapi temen tau bercanda. Ya, saya mah kata motor saat yang begitu saya mah nggak yakin dia bakal begitu. Temen saya, ya kalau ada nggak ada sangkaan kuat bakal ngerjain, maka tidak dikatakan dipaksa. Cuma kalau sangkaan kuat, ya bakal ngerjain. Wah saat beneran saat. Ya emang dia ini saat ya pembunuh bayaran, ya biasa bunuh orang, ya, preman pasar. Ya, wah, itu kalau itu terpaksa. Kemudian tidak ada opsi lain yang lebih ringan. Kalau ada pilihan lain, ya, misalnya, lu mau wakafin rumah nggak, ya, buat gua. Kalau nggak mau, lu pilih. Mau gua bunuh apa push up 50 kali. Berarti ada pilihan tuh. Ya, kalau ada pilihan yang lebih ringan, ya harusnya jangan wakafin. Yaudah dah, nggak apa-apa dah, gua nggak mau wakafin, gua push up aja. Bisa kan push up? Gitu. Tapi jangan bunuh ya, push up ya, ya push up dah. Berarti kan harus ada pilihan yang lebih ringan, tapi dia nggak pilih, berarti nggak terpaksa. Ya. Dan tidak ada kemampuan untuk melawan atau menghindar. Misalnya mau dibunuh pakai pedang, lu kalau nggak wakafin rumah lu buat gua, gua bacok lu. Cuma ini yang diancam ini jago lari, kenapa nggak kabur? Sat, kalau saya lari, pasti dia nggak bisa ngejar, gendut, bener gede. Saya menang kalau lari, lari aja. Kalau ente nggak lari, berarti ente nggak dipaksa. Atau misalnya bisa ngelawan dengan dia punya keahlian bela diri. Ya, Bang Komar jago wushu, diancam sama Yadi. Yadi gede, emang sih gede, cuma nggak tahu apa-apa. Ya, dia pakai jurus satu aja udah tepar. Nah, itu harusnya bisa ngelawan. Terus ngakunya bilang dipaksa, nggak? Itu nggak dipaksa. Ya, atau bisa minta tolong misalnya, teriak. Kenapa dipaksa? Ya abis itu diancam pengen dibacok, kenapa nggak minta tolong, kan banyak orang. Iya juga ya, enak ya juga, nggak bisa, harusnya tolong kan, tolong gitu. Nah, ini kalau memenuhi syarat terpaksa lalu dia mewakafkan, maka wakafnya tidak sah. Tapi kalau tidak memenuhi syarat terpaksa, ya maka wakafnya sah. Jelas nih ya. Baik, sama seperti kita kalau lagi puasa dipaksa suruh minum suruh makan, itu sama, batal nggak saat? Lihat dulu, dipaksa beneran nggak? Kalau memenuhi syarat dipaksa, ya nggak batal, walaupun makannya banyak, ya. Tapi kalau yang maksa tadi nggak memenuhi syarat, yang maksa anak kecil, ya nggak dipaksa namanya itu, ya. Atau misalnya motor puasa, Dor, lu kalau kagak makan nih mie, ya, atau nggak minum es kelapa, gua bunuh Dor. Ya. Gak usah semuanya, setengah lu minum, ya. Kalau enggak gue bunuh, Mudor takut lah, beceng di sini, ya, iya. Begitu diminum setengah, enak, habisin lah, batal lo, jadi batal, karena yang setengahnya pengen, yang setengah dipaksa, ya.
Sama kayak orang naudzubillah kalau diperkosa. Ya. Itu dipaksa apa enggak, Ustaz? Ya. Ya, lihat kondisinya. Ya umumnya orang diperkosa terpaksa. Cuma kalau pas lagi di tengah-tengah digituin, lagi bang, ya lagi bang. Nah, itu enggak dipaksa namanya. Ya pengen doyan namanya itu. Itu enggak dipaksa namanya itu. Ya, zina jadinya jatuhnya. Oke. Ya. Ya. Beda. Kalau warisan itu diarahkan ya yang berhak dapat warisan itu ahli waris. Cuma kalau wakaf itu diarahkan sesuai dengan arah apa kalimat atau sifat wakifnya. Saya mewakafkan ini untuk siapa? Nah, itu berarti yang dikenakan itu harus jelas dia doang walaupun bukan ahli waris. Mbak Haji ini misalnya. Waduh, ini saya kalau enggak ada umur nih harta saya buat ahli waris, ya kan? Sedangkan anak saya ini aduh kagak peduli sama saya. Ya, saya pengen yang dapat Ustaz Hafid misalnya. Itu tuh apa Alfamart misalnya gitu. Saya pengen tuh Alfamart buat Ustaz Hafid, cuma kalau saya meninggal pasti kan buat anak saya. Gimana caranya? Wakafin aja. Saya wakafkan tuh Alfamart buat Ustaz Hafid. Nah, itu saya tepuk tangan itu. Ya, asik. Wakaf tuh walaupun saya bukan ahli waris. Cuma kalau ahli waris enggak perlu ngomong wakaf, enggak perlu ngomong saya wariskan, enggak perlu. Begitu meninggal dunia langsung dihukumin sama Allah ahli waris. Ya, dan ahli waris sudah jelas orang-orangnya siapa aja dalam Al-Qur'an. Bagian pun sudah jelas. Kalau wakaf kita boleh ngasih ke siapa aja, berapa aja. Cuma kalau ahli waris ditentuin sama Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Ya. Oh, baik. Kalau ada orang tua ngomong gitu. Kalau kita ngomong sama anak nih, ini jujur apa ngomong fikih beneran ya. Kita ngomong sama anak. Misalnya anak saya Ferdi, Fitrah. Fitrah. Itu Alfamart yang punya babe. Ini gua meninggal, jangan lu jual ya. Lu kontrakin aja. Hasil lu bagi deh. Ya lu kan berdua bagi dua deh tuh, ya. Gimana ya kalau ngomong begini, ya? Biar kata tuh anak depan bapaknya, iya pak tenang aja deh pak, bapak mati aja deh, mati aja ya. Bapak tenang aja, pokoknya bapak tenang aja ya, ya. Tapi begitu meninggal dunia itu omongan itu nggak kepake karena wasiat buat ahli waris nggak sah ya, kecuali memang ahli warisnya mau, terserah kalau dia mau. Tapi kalau dia nggak mau ya, kan waktu itu ada kejadian begitu, ada satu keluarga nanya sama saya tuh. Ya, dia punya beberapa ruko. Bapaknya pesan, Ustaz, dulu bapak saya pesan begini, yang satu ruko ini jangan dijual. Dikontrakin hasilnya buat haul. Nah, gimana tuh, Ustaz? Enggak ngaruh. Begitu meninggal dunia, udah. Habis buat ahli waris. Kalau mau begitu, wakafin. Saya wakafkan ya ruko ini untuk ya acara haul saya, haul keluarga saya. Nah, itu enggak boleh jual kalau wakaf udah. Jadi selama dikontrakin hasilnya simpen buat haul kakaknya, bekakeknya, nyaknya, dianya kalau meninggal itu bisa. Cuma kalau pesan sama ahli waris jangan dijual ya, ntar buat haul gua nggak ngaruh. Hah? Notaris apa tuh? Perjanjian di notaris itu nggak boleh jual. Dari segi hukum negara iya mungkin, tapi hukum syariat tetap nggak sah. Makanya perlu kita ngaji ilmu agama supaya benar cara bagi harta itu bagaimana. Ya, dan itu banyak banget kejadian itu banyak banget. Saya beberapa kali ditanya sama beberapa keluarga, pesan orang tua gitu, lu jangan jual ya. Ini buat nanti kalau gua meninggal kan mungkin haul. Udah di sini aja ambilnya. Ya. Hasilnya buat haul. Jadi gua tapi ya, ngomongnya begitu bukan diwakafin ya kagak sah. Ya kalau mau wakafin semua. Saya wakafin ini buat acara haul. Haul siapa? Haul saya dan semua keluarga besar saya. Nah, udah anaknya enggak usah apa-apa tuh, bikin surat wakaf. Tanda tangan selesai blek. Kalau nggak diwakafin habis, ya. Jadi kalau ingin harta kita itu tidak lari cuma untuk ahli waris, karena kita mungkin ahli waris kita lihat anak-anak kita ya, ya pertama mungkin dia udah cukup, atau yang kedua kita nggak senang sama anak kita, ketahuan nih kalau udah dapat warisan nih yang ada ya manggil dangdut mulu dah, ya nyawer mulu kerjaannya begitu nggak ada yang benar anakku nih misalnya, daripada diambil anak kita, kita wakafin aja, kita hibahin buat ini saya hibahkan ini. Hasilnya buat santren, buat masjid, nah, itu nggak apa-apa. Jadi jariah kita, itu yang harta bakal kita bawa itu. Daripada kita di alam kubur nongol doang, anak kita pakai buat dugem, punya duit buat jalan-jalan ke pantai telanjang, ya elah, gara-gara kita dia jadi bisa maksiat, nyesel gitu. Ya. Makanya kalau bisa sih ngikutin gaya guru saya tuh,
Kalau punya harta pengen meninggal sebelum meninggal, udah bagi-bagiin. Buat anak kalau mau bagi-bagi. Kalau pengen sama rata dah silakan. Ya mau laki mau perempuan tapi belum bukan waris nih ya, bagi hibah. Sama rata kan kalau perempuan warisan satu, laki dua gitu. Saya enggak pengen Ustaz, saya pengen anak saya perempuan sama aja karena apalagi dia susah, yang abang-abangnya udah pada kaya gitu ya. Jadi biasa sama rata aja, hibahkan. Jangan pakai sistem waris, hibahkan sebelum meninggal. Jangan pesan, gua pesan ya. Kalau gua meninggal lu jangan beda-beda anak laki anak perempuan. Enggak bisa itu, enggak sah itu. Enggak sah. Kalau kecuali ahli waris semua mengiyakan silakan. Cuma kalau ahli waris enggak, saya enggak mau. Enak aja. Allah ngasih dua cuma jadi sama sih, ya. Itu gimana? Enggak dosa itu. Orang tua enggak dosa. Jadi kalau ingin bagi sama rata hibahkan aja. Mana yang buat jariah, ya udah keluarin aja udah. Mana yang buat anak, mana yang buat pos 2, pos 1, ya kemarin. Jadi begitu meninggal udah enggak punya harta. Itu lebih enak begitu. Jadi kalau ditanya, "Fit, rumah bukan punya saya, Allah, punya bini." "Fit, mobil punya anak saya." Saya juga punya apa-apa. Udah, enggak ada hisapnya udah. Dibagi-bagiin. Ya. Nah, gimana kalau waktu orang tua meninggal, anak belum dibagiin satu persatu, belum dipecah-pecah, gitu ya. Nanti kalau dia meninggal, anaknya pada cekcok. Apakah orang tua tanggung jawab? Ya enggak sebenarnya. Ya. Kalau orang sudah meninggal dunia, hartanya itu langsung dibagi oleh Allah. Langsung dibagi oleh Allah. Nas Quran. Bukan pakai hadis lagi nih, nas Quran. Ya, masalah warisan itu ayatnya jelas, siapa aja ahli warisnya. Ya. Bagiannya pun jelas. Kalau zakat memang perintah Allah, dia nas Quran juga, cuma Allah enggak bahas detail. Zakatnya berapa persen? Enggak ada. Cuma kalau masalah warisan, langsung Allah. Ya. Lidzakari mithlu hadzil unthayain, ya. Fa in kunna nisaan faqathnataini falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf wa li abawahi likulli wahidin minhum sudus. In kanat semua jelas sama Allah terangin tuh. Ya. Jadi warisan itu Allah tangani secara langsung. Kenapa? Karena Allah tahu. Allah ya tahu, dia Maha tahu ya. Orang kalau udah berhubungan sama warisan, wah. Itu panas. Hawanya panas. Enggak ingat abang adik. Enggak ingat emak bapak. Bagian gua ini. Ya, bagian gua. Lu jangan macam-macam. Gua adik lu, enggak ngaruh adik. Gua abang lu bodo amat. Gua dapat. Ya. Enggak ngaruh. Itu warisan panas. Mungkin nih, mungkin ya. Anak-anaknya misalnya saya meninggal, anak-anak saya mungkin saya enggak masih bisa akur tuh. Dia bagi apa rame-rame. Cucu ntar berantem. Ngeri warisan itu. Terus kalau kita makan hak orang, aduh. Di dunia enggak berkah, di akhirat diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya kalau ada orang tua meninggal, bagi aja langsung syafaroh itu dah. Enggak usah pakai entar ya, udah bagi udah. Ya, habisin bagi bagian masing-masing. Ibu dapat 1/8 ya, Bu. Ini sisanya anak-anak. Udah gitu aja. Berapa anaknya? Laki-laki 4, misalnya kayak saya. Udah bagi 4 sisanya tuh. Abang enggak usah ngatur. Gua yang ngatur. Dia ada diam. Enggak bisa, Bang. Diam lu. Allah yang ngatur. Allah yang ngatur langsung. Ini kalau udah warisan yang ngatur Allah, bukan kiai, bukan ustaz. Allah yang ngatur. Ya, kalau kita nih, kalau kata para guru-guru saya, lebih cepat lebih baik. Jadi enggak ada patokan enggak harus nunggu. Apa harus nunggu 40 hari set? Enggak ada aturan begitu. Cuma mungkin dari segi ini aja ya, mungkin etika. Etika lah. Ya baru 3 hari dong mau warisan nih. Ya. Cuma bahasa begitu sebab ada benar ada enggaknya juga. Ya. Memang bagus kalau langsung diurusin bagus supaya enggak ada percecokan. Ya. Ibu kalau kelamaan juga kan kesian. Entar dah, ibu masih hidup, kalau ibu meninggal, ya nunggu ibu meninggal berapa tahun lagi? Dia butuh bagian dia buat anak ke sekolah, buat ini masih ditahan-tahan. Udah haknya kasih aja udah. Gitu. Jadi kalau warisan udah enggak bisa diatur sama mayit udah enggak bisa. Nggak boleh dijual, nah, pesannya. Ya. Jualan ini ada sesuatu cucu memiliki bahwa itu punya orang tuanya. Mengakui itu punya orang tuanya. Ya. Baik. Dan dibagi kata orang tuanya itu buat
Baik. Katanya kan dia sebelum sudah meninggal. Anak yang lain masih hidup. Nah ini jadi saya bilang permasalahan. Ya ini permasalahan begitu. Jadi kalau udah ngomongin waris, apalagi orang tua udah meninggal lama ada nih 40 hari, 200 hari misalnya, udah duduk bareng antara saudara nih, ya antara saudara duduk bareng, biar tahu nih ya warisan bapak kita ini doang, ini nih, ini A B C D ya, tanah sekian meter, mobil. Ya, ada utang-utang kan nih bapak kita? Oh, ada material, bayarin dulu tuh. Potong dari apa meninggal bapak kita. Tanya lihat ya, teman-teman ada enggak orang utang? Udah aman, udah enggak ada, udah oke. Okay. Zakat udah bayar belum? Tuan zakat dulu. Bapak udah haji belum duitnya banyak ini? Oh, belum haji. Keluarin duit buat haji dulu. Potong semua tuh dulu. Ya. Setelah itu baru hitung berapa sisa warisan ini. Ada enggak wasiat-wasiat buat orang? Oh, mungkin orang tua pernah bilang, itu tanah itu buat si fulan, itu mobil buat si fulan. Kasih itu wasiatnya. Selama tidak lebih dari sepertiga. Udah semuanya itu, haknya Allah sudah terbayarkan, hak Adami sudah terbayarkan, wasiat sudah ditunaikan, nah, baru ngomongin warisan. Kalau masih ada sisanya, langsung dibagi. Ini kan kita enggak, bener enggak? Enggak ngomongin orang lain, karena keluarga kita sendiri. Begitu orang tua meninggal dunia, enggak ada tuh mau duduk ngumpul bagi waris secara benar, enggak ada. Main ngeplot-ngeplot aja. Karena dia tinggal di sebelah situ, ya ini gue bagi gue nih ya, gitu. Karena dia tinggal di depan, ya gue bagian depan ya. Dulu enggak tahu jalan raya mana. Ya, pokoknya mah sama aja kayak sama-sama kebon, ya. Yang satu ngambil sebelah sono. Gue ambil sono ya. Ya. Begitu 10 tahun, 20 tahun, ternyata yang tadinya kebun, yang sebelah sini jadi jalan raya. Yang di sono jadi gang. Bete jadinya. Deh. Kok gua enggak jadi dapat di gang ya? Ya. Oh, anak mau jalan raya. Gua mana tahu tuh jalan raya. Ya. Main ngobrol-ngobrol udah ngomongin bye-bye, bagi-bagi. Enggak ada sih main duduk-dudukin aja. Itu masalahnya orang kita. Keluarga kita sendiri begitu. Ya, susah. Kalau mau ikut aturan Allah mah dari awal nggak bakal begitu, ya. Ya sekarang ini, umurin, ini tanah berapa nih? Ya, 1 hektar. Anak berapa? Ibu dikasih udah, karena orang istrinya dapat tuh, ya. Mau istri ibu kita langsung kayak wah istri muda, ya. Istri 1/8 kalau orang mayatnya anak. Sisanya kita bagi. Ada tanah 1 hektar. Anak berapa? 4 lagi semua. Ya, udah bagi 4. Ya, ini daerahnya sama semua, bagi 4 rata. Cuma kalau misalnya kita nggak hitung nilai tanah juga, yang di Jakarta tanahnya 500 meter, ya di Parung 500 meter. Terus kata abangnya, dah, gua sama Hafid 2,5-2,5 di Jakarta, Ami sama Inu Parung, iya kagak sama, dong sama 500 meter, iya nilainya beda nilainya, ditaksir dulu, sono berapa harga tanah, sono, sini berapa harga tanah, di 1 meter di sini 20 juta. Di Sawangan 2 juta bisa dapat 10 meter. Enggak bisa disamain. Ya, ini mentang-mentang tua ngatur dah. Udah diam aja. Ya, gua paling capek dah zaman dulu mah enggak capek lu tinggal terima enak doang. Gua yang capek sama bapak. Waduh, udah ngomong. Waduh begini mah repot dah. Tuh, kadang kalau udah ngomong warisan, ngeri kita ini. Ntar kita akhirnya ngambil hak orang dah. Aduh, makin ngeri lagi dah. Mendingan hak kita diambil daripada ngambil hak orang. Ngeri. Ya, saya kadang itu ngeliat mikirin itu enggak, aduh ya ngeri. Jadi harusnya begini, harusnya duduk rembukan bareng anak-anak yang masih ada sama anak dari saudara yang sudah meninggal tadi itu, yang jatuhnya cucu itu, duduk bareng-bareng. Datangkan kiai, ulama yang ngerti faraid. Ya, ngomong gimana kedudukannya? Kak, kenapa bisa ini tanah diakui sebagai tanah bapak lu? Terus dikasih sama lu, kan lu cucu. Nah, ada enggak saksi yang mengatakan ini misalnya, "Oh, ini kata bapak saya tanah dia." Kata siapa? Bapak saya bilang dihibahkan sama bilang misalnya dihibahkan. Kalau dihibahkan, ada enggak saksi waktu menghibahkan? Nah, kalau enggak ada saksi, enggak semua orang juga bisa bilang. Ya, saya juga bisa bilang ini tanah ini dulu bapak saya bilang nih buat saya, mana saksinya? Ya enggak ada ngomong sendiri sama saya, ya, semua juga bisa bilang begitu. Kalau enggak ada saksi, ya enggak bisa dimenangkan. Ya kalau enggak ada saksi berarti kembalinya terjadi warisan lagi. Ukur lagi.
mana tanah bapak peninggal atau meninggal, ukur tuh yang udah ngejual siapa. Ah, itu udah ngejual kan, udah ngambil berarti tuh, hitung itu. Ini enggak, gua ngejual mau minta lagi udah habis ya. Gimana ceritanya? Jadi itu kalau tanya masa depan anaknya, ya Allah, cucunya, ya Allah lah. Nah, harusnya itu dibicarakan baik-baik. Apalagi masih ada anak-anak mayit yang asli. Ya ini kan cucu. Cucu itu harusnya tahu diri juga. Ini masih ada orang tua, ya cing-cingnya. Ya tanyalah cing-cingnya. Gimana dulu sejarahnya? Memang cing pernah tahu nih buat bapak saya. Ya harus tanya di itu. Ya boleh saja misalnya orang tuanya bilang, kakeknya bilang ngasih buat si A, misalnya anaknya ABCD. Orang si kakek itu bilang, ini tanah yang ini buat A. Mungkin lihat dia lebih nyenengin orang tuanya, atau mungkin dipikir nih ustadz harus punya majelis, ada tanahnya lebih lebar, boleh juga. Itu ada, yang penting ada sejarahnya. Makanya kalau ingin memberikan sesuatu kepada salah seorang anak, kalau perlu pakai saksi, kalau perlu catat, kalau perlu notaris. Saya udah waktu itu pernah bilang sama seseorang begitu, Fit, ini rumah buat si Fulana. Saya bilang, Pak, catat. Kalau memang mau begitu catat, pakai materai, pakai notaris. Enggak, nanti enggak ada, enggak bakal ngambil, udah tahu sama adiknya. Begitu meninggal, lain cerita. Ya, tahu nggak orang tuanya ngasih itu, tahu, lain cerita. Enggak, enggak tahu. Padahal tahu dia. Ya, lalu sertifikat dari segi negara kuat, tapi dari segi syariat belum tentu milik dia. Ya, negara sama agama kan beda. Dia selama masih ada orang tuanya, itu dia masalahnya. Ya, harusnya kesalahannya sebenarnya itu orang tuanya nih sama saudara-saudaranya dulu, rembukan dulu tuh. Ya, makanya saya bilang dari awal itu kita orang-orang Betawi khususnya banyak yang salah cara menerapkan faraid. Ntar dah gampang. Ujungnya jadi ribet. Karena kelewat lama. Orang udah merasa memiliki, padahal sebenarnya bukan milik dia, karena udah lama di situ, disuruh keluar kan berat. Ya, nah itu repotnya gitu, Pak Haji. Ya, kalau bisa urusan faraid itu diselesaikan secara kekeluargaan lah. Panggil kumpul baik-baik, panggil orang alim yang ngerti faraid, apalagi mungkin di antara keluarganya ada yang ngerti faraid. Cuma kadang gitu juga sih, biar kata ustadz kiai kalau udah ngomongin duit, kadang faraidnya hilang. Ya. Hilang faraidnya. Lupa. Padahal dia ngerti hukumnya tuh. Pura-pura bego gitu. Gimana sih pura-pura bego? Ya, na'udzubillah. Hah? Ya, nanti ketemu juga. Nggak mau syawal itu repotnya ya, repotnya gitu. Ya, artinya seandainya pun mau dibawa ke pengadilan misalnya, dia udah punya sertifikat. Berat, susah. Udah kalau kayak gitu, udah nanti aja pengadilan akhirat aja udah. Kita kan enggak tahu benar apa enggak diberikan kepada orang tua, kita enggak tahu. Ya udah, apalagi kita alhamdulillah misalnya kita enggak kurang. Saya bilang sama istri gitu, "Dek, kalau urusan begini, Dek, urusan warisan dapat, alhamdulillah syukur. Enggak, ya udahlah kita cari sendiri aja. Yang penting kita enggak minta-minta sama orang." Kan warisan itu kan hadiah, ya ibarat hadiah gitu ya, pemberian dari Allah gitu, kan kita gak capek itu. Kalau emang dapat ya alhamdulillah, mau diambil orang itu lebih kuat dari kita, ya ambil dah. Hak gua lu ambil dah, yang pasti itu orang yang ambil bakal berkah. Di dunia gak bakal berkah, di akhirat bakal diadab. Biar kata abang adik nih, abangnya ngambil, adiknya gak berani, gak bisa ngelawan. Ya gak ada dukungan karena dia lemah, ya di akhirat ada gitu, abang minta maaf. Nah, ada, ini kita saudara juga. Pahala sholat lu gua ambil sini. Yang satu pahala puasa lu buat gua sini. Enak aja maaf di dunia lu habis-habisin atau gua. Ya. Oh, banyak berat hadirin. Berat. Satu shiber. Satu jengkal tanah kita ambil dari tanah orang. Kita bikin pagar nih. Tanah kita segini nih. Lebarin dikit lah. Segini doang. Ya. Ini 7 lapis tanah tuh dikalungin ke leher kita, seret ngadep Allah. Ya Allah. Gimana kalau hektaran dan orang diambil? La haula wala quwata illa billah. Berat hadirin, ya hak orang itu berat. Mendingan bukan saya juru maksiat ya, mendingan dosa sama Allah dibanding dosa sama orang lain. Kalau sama Allah kita zina, kita judi, kita mabok, taubat benar-benar diterima sama Allah. Cuma kalau ngambil hak orang, nyakitin orang lain, jelek-jelekin orang lain, memfitnah orang lain, itu enggak bakal Allah maafin sampai tuh orang maafin. Ngeri dah. Ya. Ngeri,
Makanya kalau ada orang tua kita meninggal, bagi faraid aja udahlah. Ya, enggak usah gaya-gayaan, entar bagi faraid. Apalagi kalau ada sebagian ahli waris udah ngomong, "Ayo dong kapan dibagi?" Udah, bagi. Jangan mentang-mentang orang yang masih hidup, mentang-mentang dia orang tuanya atau abangnya paling gede. Udah dadah, ntar aja dah. Lu kan masih pada ini, gua pegang dulu. Lu ngapain memegang? Lu bukan punya lu memegang. Ya, punya dia lu kasih orangnya. Tinggal, lu tahan. Bentar, tenang aja, gua kasih tenang. Yang meninggal. Tuh duit tahu kemana? Allah. Jadi hati-hati. Harta yang kita miliki ini gak harus banyak, yang penting berkah. Udah gitu aja dah. Ya, buat apa harta banyak kagak ada berkahnya? Masalah sama si fulan. Udah. Yang penting buat makan ada, tempat tinggal ada walaupun kontrak, enggak apa-apa. Ya, kendaraan ada walaupun nyicil, enggak apa-apa. Yang penting punya sendiri. Enggak diutang-atik. Daripada ini ambil dari situ, ini ambil dari situ. Ah, hak orang lu ambil. Buat apa? Wakaf dipindahin, nanti ada pembahasannya. Sini. Kalau di kitab-kitab besar tuh wakaf itu enggak boleh dipindah di mata kita. Mata Syafi'i enggak boleh. Ya, wakaf enggak boleh dipindah, enggak boleh dijual, ya. Tapi di mata Abu Hanifah membolehkan memindahkan wakaf ke tempat lain tapi dibikin yang seperti itu juga. Misalnya saya bikin masjid di sini, saya wakafin. Ternyata ini misalnya ada pelebaran jalan atau apalah alasannya ya. Ini gimana nih? Ditawar atau dibeli, tapi diganti di sini, bikin masjid lagi, bahkan mungkin lebih lebar, lebih bagus. Mata kita tetap gak boleh, walaupun lebih lebar, tapi mata Abu Hanifah membolehkan. Itulah yang terjadi Masjid Awabin, ya, sehingga terjadi cekcok sedikit ya, tapi alhamdulillah udah aman lah sekarang. Itu karena beda pendapat, yang satu ijtihadnya ngikut mata Imam Syafi'i, gak boleh dijual ini, biar kata buat pelebaran jalan, mampun terus tambahin kesini, gak boleh, ya. Tambah kecil, cuma lebar gitu ya. Biasanya ke sini, jadi ke sini gitu. Ya, dibangun. Nggak boleh. Nah, itu ikut pendapat Imam Syafi'i, kita akui, benar begitu. Tapi yang satu, ya udahlah, kita fleksibel aja lah. Selama masih ada ulama yang membolehkan, kita ambil pendapat mereka untuk maslahat. Ya, mereka milih yang itu. Dua-duanya benar. Ya. Cuma karena beda cara milihnya, ya jadi nggak bisa nerima gitu aja. Ya, ya ala kulli hal. Jadi kalau tanya madzhab kita, nggak boleh. Ya. Tapi, siapa yang terus meninggal? Dia dimakamin di tempat yang diwakafkan. Tergantung kalau misalnya wakafnya untuk apa? Untuk makam. Oh, emang gak masalah. Ini saya wakafkan tanah ini untuk apa makam keluarga saya, keluarga besar, kayak di Nurul Huda tuh kan makam keluarga namanya itu. Boleh di situ, boleh, masalah. Ya, untuk kaum muslimin. Jadi kaum muslimin juga boleh. Iya, enggak apa-apa. Karena memang peruntukannya buat apa makam, makaman. Oh gitu. Dari tempat lain. Sebenarnya boleh-boleh saja nggak masalah, ya. Kayak misalnya saya punya tanah nih, terus saya bilang ini saya wakafin buat kuburan keluarga ya, kisah saya dan keluarga saya, boleh nggak masalah, ya. Yang penting keluarga aja, misalnya Bani Musannif, semua Bani Musannif berhak di situ. Kayak yang di Huda, keluarga Baik Jahran, yang Baik Jahran, ya mau istrinya, mau anaknya, pokoknya Baik Jahran di situ, ya. Cuma udah penuh di situ, jadi ditumpuk sekarang. Kalau mau tahu saya meninggal tadi kubur di mana enggak paham juga ya. Kalau mau di situ udah tumpuk-tumpukan ya. Mertua saya ditumpuk sama Baji Halwani sama bapaknya ya. Tahu ibu saya ditumpuk sama adik Baji Sanib ya. Baji Said ya. Itu ditumpuk situ. Siapa tadi yang apa? Boleh kalau udah hancur sih enggak apa-apa udah lama enggak apa-apa boleh ya. Enggak masalah. Ya. Apa? Iya kita nggak usah puyeng urusan yang hidup mau di mana kek ya. Ya kita tinggal tiduran doang ya. Ya yang punya kan ahli waris itu ya. Cuma memang gini ya, walaupun benar kita nggak usah susah-susah, cuma kita dianjurkan untuk memilih kuburan, mewasiatkan dikubur di tempat yang dekat orang-orang soleh. Ini dianjurkan itu
Sama seperti waktu kaji tafsir, Nabi Musa tuh pengen dikuburkan dekat Baitul Maqdis walaupun belum boleh masuk Baitul Maqdis. Jadi misalnya, oh di sini banyak kuburan kiai-kiai, tolong kalau meninggal kuburin situ ya kalau bisa ya gitu. Sayyidina Umar aja minta pengen dikuburin di samping dua sahabatnya, Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar. Karena dia tahu kalau kuburan dekat orang-orang soleh itu ada efeknya. Ya. Dulu Imam Ma'ruf Al-Karhi ketika meninggal dunia dimakamkan di satu kuburan, ya. Ternyata setelah itu mimpi, orang soleh mimpi bertemu orang barzah di kuburan itu, dia katakan gara-gara Ma'ruf Al-Karhi dikubur sini, 3000 orang dikubur yang diadab sama Allah, diangkat adabnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara ada kubur orang soleh di situ. Jadi kita ya walaupun itu urusan orang yang hidup, iya, cuma kalau bisa kita ini wasiat. Siapa yang dikubur dekat Habib Fulan ya, Kiai Fulan ya itu. Jadi kalau bisa kubur di situ yang kuburan itu banyak orang-orang soleh. Kalau kuburan main asal-asalan aja, samping kita pelacur, begitu tuh mabuk, alah berisik itu. Biar kata kita enak di kuburan, di sana berisik. Kayak kita lagi tenang-tenang, ada orang main musik, jiduk-jiduk, gitu kan. Gila siapa sih ini? Nah itu berisiknya bukan musik, teriak-teriakan, waduh. Kita juga gak bisa tenang. Nah itu penting, ya. Jadi pilih teman itu sampai masuk kuburan, pilih. Mau dikubur dekat siapa? Kalau ada duit mah, pengennya dikubur di bake sono. Ya, oh itu beruntung banget tuh, dekat para sahabat, ya, di bake atau di Ma'la. Wah, enak di Mekah itu. Meninggal di sana, ya. Cuma kan masalahnya kita enggak meninggal di mana. Ya, pokoknya benar sih kita enggak usah pikirin, cuma perlu kita arahkan kemana kita akan dikubur. Gitu. Ya, kalau Nurul Huda masih muat, kayaknya enak di situ tuh. Banyak kiai-kiai, ya. Oh, kakek-kakek kita di situ. Ya. Juga Jilias, Bay Syahrin, Samuid, Bek Jahran, dari situ semua tuh daerah-daerah situ, enak kubur situ, ya. Apalagi terkenal dengan kesolehan mereka, para kiai-kiai, wah enak dah, ya. Daripada kumpul sama orang sembarangan, ngapain? Gitu. Jelas nih, ya. Bisa ditolongin, bisa ada efeknya, ya. Wallahu a'lam bishawab. Taib ini syarat wakif yang pertama. Kalau mewakafkan atas pilihan sendiri, ya. Kalau dipaksa nggak sah wakafnya. Berikutnya ahliyatut tabarru fil hayah, nanti kita bahas di kajian kita berikutnya. Jadi setelah kajian tadi udah ada kode, berarti makan udah oke, okay. Nah, gitu ya. Karena udah siap. Hah? Oh soto, nah apalagi soto ya. Soto. Jadi yang karena makan udah siap, yang mau pulang dah, gitu ya. Ya, boleh jatah buat yang lain, cuma kalau emang pengen makan udah siap, itu buat yang hadir siapa aja boleh, ya mau ahbab mau bukan, pokoknya hadir makan, disiapin, udah disiapin biar yang nyiapin dapat pahala, yang nyumbang dapat pahala semua. Kita tutup dengan suratul Fatihah. Bang Komar, iya dia boleh, tapi gak boleh nambah. Biasanya menambah kalau dia. Ya, kita baca Fatihah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari Allah jadikan sebagai ilmu manfaat. Dan kita berharap mudah-mudahan Allah berikan kita taufik hidayah sampai akhir hayat, taat sama Allah, terhindar dari maksiat, diberikan dalam husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin shalihah wa ila hadratil habibil mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا ربنا اعترفنا بأننا قد عرفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فاتوب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل لذي محبة
شجرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لباكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سؤل صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عيدا نضش صحبه والحمد للإله في البدء والتناهي والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.